Pèmè nv̀mchvng rìé, Gvray mòngkà tálaq màzi ngì wa nø vring mvyǿe. Dèyaq gø mòngkà kèní dvshatshìlv́m kà vgō nø dvshà mvhøt 7 nǿng bev̄m mèpvng rvgaq yalòng taq ni 1000 nǿng døp gø mòngkà taq vl dø vl longe wa lòng kaq svng dvdvmlv́m íe. Dvtan kàru 20 tut gvzà vchvk we tiqtut íe. Yatut taq shø̀ nò we mvshǿl kà rvtnø 1000 nǿng màvl wa nø gø, 1000 nǿng gø v̄le wa nø vzìò nø kv́mnøt màrv́m màrá we v̄le. Yatut 20 pà ngò weó, Mikael lashì daq weí cáng mø̀íni Satan a lò we bø̀rìn go svng taq mò nø 1000 nǿng døp zùpvng móngø dù ngòe wae. Shìdòng jøm bv́ngkà svng tipdiq mò nø kvlaq bǿòe. Iwe 1000 nǿng vlev̄m weó ang svng tiq rvtø̀cè shvlàng lú ngòe wae. Dvtan 20 tut 1 ciq kèní 3 ciq taq shø̀ nòe. Wekvt Jú wa we Israel rvcv́ngcèrì nvng dvgá wv́ngzà kv́mnøt shvrerì zùn long nø kàngpè Yesu Kristu nvng tiqdǿ vl longe. 1000 nǿng vdóngø bø̀n long we nø shanshér mòngkà Dvtan kàru 20 tut taqø dvtanshaq íe. 1000 nǿng tvrà tøptøp wa vrūò dvtanò we Dvtan kàru bok wawa íe. 1000 nǿng taq Satan nvng Satan svng róng bǿò nø we 1000 nǿng vdóngø nø kàngpè Yesuí øp lú ngò we dvtáe. 1000 nǿng rvtø̀ vhøm nø be weó Satan kaq svng tiq rvtø̀cè shvlàng lú ngòe wae. We rvtø̀cè taqø Satan pvlàcè nø cìl vtùlv́m káng lú nò we Gok móng nvng wemóng taq vl we Meshek, Tubal dvcìò dugv̀m zø̀ngrì búng long nø cìl vtù longe. Gok wa we nø dèni Rasha móng svng wa we íe. Weyv́ng nø Magok a nvng Gok wa nø cìl gvbà vní mvdò zø̀ mò nø nv̀mbat vbì mònggàng mvzàn bø̀n long we íe. Yalòng mvzàn cìl vtù vshvtke we nø lv̀ngdø̀m yv́ng vsvng dvcì dvgø̀ngrì dvkøm shvraq nò we bóy íe wae. Satan nvng ang mèpvng zv̀n vsvngrì shvngbe nø gàn svmi tìdøm svng gur bǿòe. Vrá mùng we koqkv́m rúngtv̀ng mv́rdv̀ngø Dvtan 20 tut 11 kèní 12 gønshaq shvpan zìyǿn kàru lá ngòe wae. Shvpan zìyǿn dèga bok taq bø̀ng vbá rì nø Yerusalem wamà shv́r taq góng lún bǿòe. Màbá rì nø Satan pè nvng tiqdø svmi móng svng kàngélv́m í longe. Kristu rvcv́ngcèrì Yesu vdóngø yøpmøm shìvm dvgvp muqlàng ram vl we paradisu móngø narshìvm we íe. Abraham pøtpúm wa shø̀ nò we zàng gø íe. Iwe lv̀ngdø̀m taq nø nv̀mlat shvlē muqlàng nvng vní shvlē wa shvlē muqlàng svng angshv́r mv́n bǿà wae. Yalòng Gvrayò móngdàn angshv́r í we íe. Muqlàng angshv́r nvng paradisu móng ní dètù ngò ke. Paradisu móng nø gvzà cv̀m we tiq shvlē íe. Wervt paradisu móngø v́l dvzv́r yà ngà we rvcv́ngcèrì svng nø muqlàng wamà shv́r móngdàn svng vcíl bǿòe. Wekvt nø, wervt nø rvcv́ngcèrì shìvm nø rvda daqò ke, kǿm daqò ke, RIP, Rest in Paradise wa nø vrūshàì we nø wervt nø í we íe. Paradisu yv́ng cúnshì lún bǿà wa kà íe. Yalòng gø Gvray móngdàn, muqlàng móngdàn tiq shvlē taq íe wa lòng shá lúnshìe. Gvrayí nø muqlàng ang shvlēlē ang dvkǿmkǿm nvng rvgaq vba svng pv́n yà ngà. Iwe Satan vjáá mì mèpvng muqlàng ram kùrnip kùrtà tiq shvlē svng gvyaq shvtèn yà ngà. Wervt Gvrayí muqlàng móngdàn angshv́r má nò we svng yv́ng lúnshìe. Rvgaq vba yachv̀ng nø changdv́ng ra mò kùrnip kùrtà ang mvzuq rì yv́ng kèní ang chip tiqhv́ncè wawa íe wae. Nv̀mlat vsvng Adam màja mvrà màvl dvgvp kèní ni vsvng kaq svng nø øplv́m vmíng vkv́ng zí yà ngì. Nv̀mlat Nv̀mpv́ng 1 tut 18 ciq. Akvt muqlàng móngdàn angshv́r taq góng lún bǿì we shanshér vsvng rìí nø øplv́m vmíng vkv́ng lú nìnø zv̀n dvtut øplv́m í longe. Nøngmaq kv́m bǿshà we gǿ vrv̀m nø Gvray móngdàn tuqlv́m rvt muqlàng tvrà ni vrv̀m cà nì we íe. Wervt màdvláshì dø shvlá dv̀ngwa muqlàng tvrà cv̀nlv́m weí wa nø dvshat we vyv́ng nà ròe pà mvrá.